Изеннер, Сибдей Том эфирде, кӧні эфирде. Но кӧні эфирде тізе, пу ютубтың оңдайлары сынында мыны хаҷан даа кӧріп аларға чарир ноо даа туста, че пасчатхан технологиялары хоостыра мында кӧні эфир, аннаңар мында минің монтаж чох полар, мин аны чоохтирға сағынчам. Хай пірее алызығлар идерге итсе, мында ол киліспес, пу кӧнізінең сыхча ютубха. Аннаңар та мин хай пірее чирде хатанып чоохтаным, хай пірее чирде мин алҷастаным, и прай ол нимелерім минің кӧні сығызар андар. Сынап чоохтаза, видеоны хатап-хатап тоғынарға тың на кӧп тус чоғыл амды, аннаңар та піди кӧні эфирнің технологияларының тузалана чоохтанарға килісче мындағ оңдайнаң. Аннаңар пазох хатанчам, киліс пар, мындағ алҷастар пол парза, мин сағынчам, аны хайди-да ағаа тың сигбеске кирек, а ӧӧн сағысты сирт полдырза, сағынчам, ол мағат полар. Че нимені мин пастап аларға сағынчам, хайдағ чоох. Темазы хоостыра сірер кӧргезер неке пу пӱӱнгі искірігнің, кӧзідігнің. Ӧӧн сағызы мындағ. Мин чоохтап пастирға сағынчам позымның кибелістерімнеңер, позымның литератураны сизінчеткен оңдайымны, поэзияны сизінчеткен оңдайымны, паза ноға мин кибелістернең айғасхам. Паза айғас парчам ам даа. Ноға чоохтирға, мындағ минің кӧңнім пол парды, алай ба кирексініс пол парды тирге кирек. А сылтағ мындағ, сылтағ пір ле. Сынап чоохтаза, хакас кибелістерін пӱӱнгі туста кізілер тың на хығырбинчалар тирге кирек, ағаа хайығ салбинчалар, уламох хакас тілінең, я. И аны хайди-да пу киректі чоохтап пастап кӧрерге сағынчам. Но пілдістіг, иң артых мин позымның на кибелістерімні пілчем, позымның на оңдайын хайди тирге кирек толдыра сизінчем, я. Аннаңар та пастапчам позымның, хай пірези махтанча тіп аны сағынмазын, пу мындағ чуртас оңдайлары тіпче, я. Анаң ікінҷізі, ну, позымның кибелістерімнең чоохтап парза, пілдістіг, аннаңар толдыразынаң ипти читір пирерге мында чахсы оңдай, кізі посты хаҷан даа чахсы пілче, нооза паза хаҷан даа ипти толдыразынаң чоохтап пирер, ноға пу ниме піди чайылған тіпчезе. Таңма ла прай мындағ част оңдайларын чарыхха сығарып. Пу, сағынчам, ікінҷі нимезі. Паза ӱзінҷізі, таныхтирға кирек полар. Пістің хакас литературазында, хакас поэзиязында хайди-да мин тоғаспаан полғам, пу чайаачылар аразында чізе, кем кибелістер пасча, кем чоохтар пасча. Постарының литературный, орыстап чоохтаза, концепцияларын, я, чонға ачых иде хаҷан даа сығарбааннар, чоохтабааннар. Хайди-да андағ ӱнетін статьяларда мин кӧрбеем. Кӧрімге алза, орыстарның аразында Маяковский Владимир, ол, аның статья пар, я, «Как писать стихи», я. Хайди-да идерік. Олар чоохтаҷаңнар, оларның хайди-да программный мындағ ӱнетін тӱзедігліг кӧрістер полғаннар, олар хайди-да манифесттер пасчаңнар, я, постарын чарлаҷаңнар, піди, піди, мындағ ниме поларға кирек, олар постарының сағыстарын чонға сығарҷаңнар, кізілерге чізе. А пістің хайди-да андағ ниме чох пол парған. Аннаңар мин санапчам, пу нимені хайди-да тӱзет кӧрерге тидім нимес, че ол оңдайға сығып, я, ол синге сығып, чоохтап кӧрерге, а нимедір ол кибеліс, паза хайди аны сизінерге кирек. Но позымның сизігімҷе чізе, пу, нинҷе мин пу чуртаста пу нименең айғас парим, я, ол сағыстарымны чоохтап кӧрерге. Че кіріс алнында, пу килкім илбек чоох алнында чоохтап пирерге кирек, хайдағ мин чыындылар сығар салғам, хайдағ чыындылар сых парғаннар. Кибелістең айғасханда, пу пастағы чыынды, мин аны кӧзітчем, «Илбек чазы», «Великая степь», а дальше пу сыххан кибелістер чыындызы, сыххан ол 96 чылда. Я, «Илбек чазы», «Великая степь», а дальше пу пастағы чыындызы. Сыххан 96 чылда. Мының ары мин толдыразынаң чоохтим, нимедір ол, ноға орыстап пазылған, ноға тадарлап пазылған. Мында пір манифест орта, орыс тілінең тузаланза, я, ӱнетін мындағ чарлығ чоох, я. Анаң ары толдыразынаң чоохтим, хайди ол прай мында тапталған, ниме ол тапталған. Анаң ікінҷізі, ікінҷі кибеліс чыындызы мынзы, че пу азынадох чоохтапчам, прайзына хығырҷаң кибеліс нимес, аннаңар сынап ӱгретчілер пу кӧзідігні хайди-да уроктар тимнеп, я, олғаннарға сығара итсе, мыны, мин сағынчам, сағам оларға чоохтирға чарабас, пу иртті. Пу чыындыдаң ары институт ӱгренчеткен кізіге ле чоохтирға чарир, хығырып текстерні зе. Эн азы кибелістер. Азынада чоохтапчам, палаларға мыны кӧзідерге чарабас, аннаңар кем мыны читірче паза кӧзідер палаларға, ол ӱгретчілернің ме, пасха кізілернің изінде, кӧгізінде ползын, ол минің нимес. Че мынаңар мин чоохтирға кирексім ох, ноға пу кибелістің тӱзімніг толдыра синін сизіктіг системазы тіпче. Пу мынаңар чоохтирға алынча. Пу концепция, кибеліс концепциязы. Анаң ӱзінҷі кибеліс чыындызы, «Сӱректе килген сӧс», мин аны иткем позым, холымнаң прай тағырып, пу киндеҷекті, я, программада ӱнетін тап, компьютерде чыып, пейджмейкерде иткен полғам, анаң принтерде мин хыплап, анаң кізіні тап, мында кибеліс чыындызын иткем, «Сӱректе килген сӧс», мында хозыҷахтар пар, ну, пір сӧснең чоохтаза, пу самиздат, орыстап чоохтаза, я. Пу соңдайнаң пос холынаң прай тігіліп иділген киндеҷігес, кибеліс чыындызы. Пу официально, орыс чоохтаза, пірдее чирде чарыхха сыхпаан, мының илігҷе экземпляр ла сыххан, мин аны холнаң холға таныс кізілерге таратхам, арғыстарыма, паза пу піди чарых оңдайлы сыххан нимезі чоғыл мының. Хомзынысха чоохтирға кирек, мындағох ніске оңдайлығ, мындағох синінҷе минің паза пір кибеліс чыындызы пар, адалча «Ойғалыс ойыннары». Анда авангард оңдайлығ пазылған кибелістер, идӧк илігҷе кибеліс ортымахти, идӧк аның мындағох принциптең сах піди иткем, идӧк холдаң чыып, холдаң программанаң позым пазып, я, текстерін пазып, холдаң тағырып, в общем, піди чапсыр прай иткен полғам. Паза пір мындағ кибеліс чыындызы. Хомзынысха чоохтирға кирек, мин аны ибде хайраллығ полбин халтырза, мин аны чоғыл минде. Паза пір кибеліс чыындызы, мына мындағ, «Сӱректе килген сӧс» идӧк адалча, не пу. Синінҷе, я, че мында, мынзында пу позым иткем, а мынзы пу чарлығ итіп официальное издание, орыстап чоохтаза, я. Мына айра издательство сығарған полған, пістің Хакас книжный издательствозы, я. Че мында хозылған кибелістер пар. Пу чыындынаң, ниме, теңнестіре алза, мында хозылған кибелістер парлар мында піди. Рубаилар мында хозыл парған, иптіг оңдайлығ рубаилар, я. Эн ас нимес. Ну, паза пасха даа кибелістері. Пар паза мындағ кічіҷек ая киндезі, мин аны адапчам, миниатюрная книжка тіпчелер, я, ая киндезі, ая синіне сын пар, сы пар чол, я, ая киндезі технологияларына килістіре, системазына килістіре иділген киндеҷігес, пу миниатюрная книжкалар тіпчелер, я. Мында кічіҷегес кӱскеҷектер, кічіҷегес кӱскеҷегес паза чӧпчӧнакай аба-паба, олғаннарға пазылған кибелзек пар, паза идӧк мында хоза-хоза кибелістер пар, пу «Ойғалыс ойыннары» чыындынаң хай пірее кибелістерін мин пеер кире хозыбысхан полғам. Мына вот пу чыындылар ибіре, мин аны піди тубзим, я. Пу кинделер ибіре чоох парар паза кӧзідіглерінде. Мин чоохтим толдыразынаң тӱптестіріп, я, полған на кибелістер арсы, хайзы кибелістерінде мин ӱрге тохтим, ӱрге хайди, 20 минутча пір кибелісті чоохтап, аны хығырып, хайди-да читір пирерге сағынчам. Ноға ол кибеліс пазылған, хайди пазылған, паза нимезінең ол мағаа танығлығ чізе ол оңдай. Мына мин пӱӱнгі туста пастап алдым мындағ чоох, я, сағынчам, ниме, кем кӧрерге сағынча, пу каналға пазылзын, минің ӱнетін канал пар ютубта, анда ӱнетін регистрация иртіп, сағынчам, кемге кирек полза, пу материаллар мин андар кӧзідігліг идерім. Че пастап кӧрем пу, ниме, пӱӱнгі туста пастап кӧрем мындағ нимені, чоохтап кӧрерге кибелісчінің, алай ба орыстап чоохтапчалар аны поэттің, я. Мин аны тіпчем сӧс чайаачызының оңдайынаңар. Пу нименеңер чоохтирға кирек, алынҷа даа кӧзідіг поларға, мин тимнеем неке. Че мында сырти ле піди табырағынаң на чізе. Ноға кізі кибелістер пасча, паза кибеліс пасчатхан кізінің таңмазы. Че туста кибістең аймас пастапчатханда, мин хайди-да позыма сурығ турғысхам, мындағ сурығға, чада чап, я, чабы чатып, сағынчам піди, ноға Пушкинні алза, Александр Пушкинні алза, ноға сағынчам, піди, Александр Пушкиннің кибелістерін, ноға-да прайзы ла, прай чирде пір, ноға аны улуғлап санапчалар. Кізі, кибеліс пасхан кізі піди чуртаста алза, ол хайди-да, ну, хуруғ сӧс тоғыс полып парча зе. Ол халас ӧскірбинче, я мал ӧскірбинче, хайди-да мында кізее тоғыс, туза тоғыс итпинчеткен кізі нимес ол, имҷі дее нимес ол, хайди-да кізее полыс пирерге ол. А ноға чуртас іди полып парча, вот Пушкиннің дее тузында, я, хайдағ илбек кізілер чуртааннар, хайдағ илбек имҷілер, я, хайдағ илбек чир тоғысчылары полғаннар, я, олар Пушкин азырааннар. Хайди-да тура пӱдірҷеңнер, я, кип-азахтар тікчеңнер, анда аймах пасха профессиялар. То есть пу чуртаста иң кирексімніг нимелернең айғасхан кізілер иледе. А ноға оларның аразында хуруғ тілге пысхан иди тіпче, я. Пушкиннің ады халып парған, а пасхалар иди тың чон мизінде халбинча. Нимезінең иди, мындағ орыстап чоохтаза, ну, пар ощущение несправедливости теен ниме чізе. Ноға вот аны иди алыпчалар, я, хуруғ сӧс, тілбірес сӧстерін, ну, сіліг пасчатхан кізінің оңдайын, я, хайди-да ӧрке тіпчелер, а пасхазын чох. И ол сурығ мині ізі чоохтандырып, я, хайди-да мин анаң айғасхам, ноға андағ. А мині ниме чарғандырҷаң, пістің тадар чон алза, кӧбізі хайдағ аар чуртас чуртапча піди алза чізе. Чуртас тузы маллар кӧріп, ол хазаа аразында чӧріп, палаларны ӧскіріп, ирееленчелер, ирееленчелер тирге кирек. Ол ла нименең ӱчӱн, ол ла нименең айғасчалар, я. А паза кӧрзең, чуртас ирт парча, анаң, 100 чыл ирт парды, я, и ол кізінің сағызы Ол кізінің чуртааны пу кізінің тілінде чоғыл даа. Ам кӧрімге алза, вот 100 чыл мының алды андағ илбек пайларның аттарын пірезі пілче бе, чох па. Ну, позының харындастарына кізі ағас хоостыра чоохтир, а піс кемні пілчебіс? Піс пілчебіс Николай Фёдорович Катановты, я. Учёный. Тілінең айғасхан кізі, сӧзінең айғасхан кізі. Ноға ол ниме пу чуртаста парча? Вот аннаңар Вот ол нименеңер мин чоохтап кӧрерге сағынчам. И чоохтим, анаң андар мин пу сағысты нинҷе-нинҷе хати, пу сурған, тілеен нандырығларны мин хати-хати чоохтаным аймах пасха кӧзідіглерде. И мында даа мин ам пастап кӧрерге сағынчам піди. Кӧріңер, кибеліс сӧс оңдайынаң айғасхан кізі, я. Пӱӱнгі сизігімнең хоостыра кӧргенде, нимедір ол кибелісчі, сӧсчі кізі, чайаачы, сӧстің оңдайын холда тутчатхан кізі. Ноға аны пысынап таа иди паалапчалар, ӧӧр кӧдірчелер. Ол хуруғ ла сӧстің сылтаанда нимес. Ну, мин иди сағынчам, хуруғ сӧсчі. Ну, Пушкин кибелістер пасча, хуруғ тілге пасча, я кибелістер, ну, сіліг пасхан оңдайынаң, я, тузаланча. Сӧстең айғасчаң кізі сынында айғасча мындағ пу чайааннаң пирілген иң чазыт оңдайларынаң. Мына ноға кізі паалапча пу сӧсчілерні, поэттерні паза хайҷыларны. Иң чазыт ниме, пу чайаанның иң чазыт нимезі ол кізі сағызы. Аннаң чазыт ниме чоғыл. Ну, кӧрімге алза, пӱӱнгі туста, тадар чонын алза, піс, чон аразында, мындағ килкім ну, кӧріндіре тіпче, я, кӧріндіре, мындағ бренд, тренд парча ба тіпче, аны піс ам ол сӧстерні чоохтанчабыс, я, вот, хамнар кирегі, вообще, шаманизм андағ, ол пӱӱнгі тренд, я, прайзы аны кӧдірчелер. Че, ниме мин сағынчам ол киректеңер. Мин санапчам піди, кізее пирілген прай чайаачы оңдайларын пӱкӱли алза, иң толдырызынаң чайаачы оңдай пирілче хамнарға нимес, харбасхыҷыл оңдайнаң, че сӧс оңдайын тутчатхан кізілерге. Аны сизінчеткен кізі, аны пілчеткен кізі хаҷан даа пӧзікке паалалар ноға, пӧзікке паалалар пір нимезінең. Кӧріңер, нимедір ол кізі, кізі оңдайы, я. Пӱкӱлі алза, чайаанның сизігі хоостыра, чайаанның тынызы хоостыра, я, чайаанның прай законнары хоостыра. Ну, піс законнардаң пілчебіс, физика законнары, химия законнары, аймах пасха законнары хоостыра, піліс оңдайлары хоостыра алза, кізі Кізі ноо нимезінең сылтаанда кізі полча, пасха нимелернің хыринда алза, ну, пісті ноо нименең тиңнестірерге чарир, аңнарнаң на, я, піс паза тиңнестірҷең дее пістің чоғыл. А ам инопланетяннар тіпчелер, піс ағаа кӧрбеепс, харахха испеепс, пілбинчебіс хайди, пістің ам иң не чағын мындағ тиңнестірҷең дее аңнар, я. Прай, піс олардаң пірдее пасха нимеспіс, идӧк андағ ох клеткалардаң пӱдірілікпіс, я, хулахтар, харахтар пар, я, азыранҷаң нимезі пар, прай. То есть кізінің иді, пӱткен иді аңнардаң пірдее пасха нимес. Че кізі андағ даа полза, прай аңнарның хыринда ол тастыхти кӧрінче сӧстең не сылтаанда, сӧс пары сылтаанда. Сӧс пары сылтаанда кізінің сағызы чир-чайааны хайди-да кӧмес-кӧмес сизінмелҷең оңдай синіне сығып алған, аңнарның хыринда алза. Піди кӧрзе, я, кізі кӧрбес нимелерні пасха аңнар кӧрчелер. А кізі аны кӧр полбас, пу физика законнарын алза, ну, параметрлер пар. Кізінің хулағы кӧрімге алза, мындағ синнернең исче, я, кӧрчеткен волновой мындағ салғах оңдайларын алза, я, идӧк ограничениелері пар, я. А хай пірее аңнарның, хай пірее аңнар кӧрчеткен нимелерні пу кізі оларны кӧр полбинча, улуғ ультразвукты кізі пірее ис полбинча, я. А дельфиннер кӧрімге алза исче тіпчелер, я. Андағ нимелерні алза, хамнар кемнер ол? Хамнар ол андағ типче аңнар, хай пірее аңнарның синінҷе тузаланчатхан оңдайлар, пу чайаачы оңдайларын чізе. Чайаачы нимес, а физика законнарын, пу салғах тіп пирілчеткен хайдағ-да танығларын, я, сизінмелчеткен нимелер пар. Энергетиканы сизінмелчелер, я, хайдағ-да оңдайнаң. И ол хайдағ энергия килчеткен, олар аны анаң кізі тіліне айландырып, анаң чоохтап сыхчалар кізілерге. Пу хамнарның оңдайлары. Че кӧріңер. Хайдағ харабысхыҷыл ниме. Поэттер алай ба хайҷылар статус хоостыра, піди мин алза, вот пирамиданы алза, я, ну, піс хайди там прайзы тиңнестірчебіс пирамиданы, я. Мин позымның кӧрізі хоостыра, позымның пілінізі хоостыра, сизігі хоостыра, піди санапчам. Ол кізінің, чир-чайаанның сизінчеткен оңдайының, я, пілчеткен оңдайының пирамиданы алза, система ценностей чізе алза, кізі, орыстап чоохтаза, вот кізіні алза, я. Кізілернің пілізін алза, иң не артых, иң не пӧзінде турча сӧстең айғасчатхан, сӧстің оңдайын толдыразын пілчеткен кізі, сӧс турча. Ол кізінің иң аарлығ нимезі. Сӧстең артых пу чир ӱстӱнде пірдее ниме чоғыл кізіге. Аннаңар мин санапчам, хайҷының статузы, хайҷы оңдайлығ кізінің, чайаачы оңдайлығ кізінің сині, статузы тіпчем орыстың, паза поэттің статузы, ол хамнарның синінде пӧзік, хаҷан даа пӧзік. Аны сизінерге кирек, аны пілерге кирек. Анаң парчалар хайҷы, анаң парчалар пасхалары. Пасхалары кемнер, анда илееделері, олар толдыралар, кемнер полза, олар полар, я, че сӧс тутчатхан кізі, сӧстің оңдайынаң мис сағынчатхан, піліністі пілчеткен кізілер, олар сӧстең айғасчатхан кізілер. Ол иң пурнада анзының толдыра сизінчелер хайҷылар паза поэттер, мин пазох чоохтапчам аны. Ноға хайҷылар паза поэттер, харабысхыҷыл, я, а учёныйлар нимес, вот кӧріңер, хынығ пазох. Учёныйлар даа сӧстең айғасчалар, я, сарынҷылар кӧрімге алза, идӧк сӧстең айғасчалар, я. Ну, сӧстең хоостыра тоғысчатхан кізілер кӧп. Ноға поэттер паза хайҷылар? Олар чайаан пирілген сіліг теен нименің оңдайларын пілчелер. Кӧрімге алза, ну, бизнестең дее айғасчатхан кізілер, олар сӧстең тузаланчалар, я, піреелер матлама тузаланчалар. Толдыразынаң тузаланчалар. Че Пушкиннің синіне чит поларға итсе, алай ба хайҷылар синіне чит поларға итсе, анда ол пасха уровень тіпчелер аны, я. Пасха, паза изере пасхазы. Ол бизнесте иди ол чайаачы оңдайға сых полбассаң, бизнестегі технологияларның, сӧс технологияларының кӧрім, тузаланып, я, кӧрімге алза, пірее бизнесмен, ол миллионер кізілернің хулахтарын сиртіп алча. А кибеліс пасчатхан кізі миллионерді сирт полбас, че иткен сизігі миллионер кибеліс оңдайын прайлары сизін полбинчалар. Аны пілерге кирек. Аннаңар Пушкиннің синінҷе кізілер, сӧстің оңдайын тирең пілчеткен кізілер, оларны сизінчеткен кізілер андағ идӧк кӧп нимес. Прайзы сизінмееннер тіп мында, мин пірдее мындағ Минің андағ заблуждение орыс тілінең чоғыл, я. Поэзияны сизінчеткен кізілер, сӧс оңдайын толдыразынаң сизінчеткен кізілер, олар хаҷан даа асхынахтар, сынап чоохтаза. Но чайаан пирілген оңдайларнаң хайди-да мин ол сизікке сығып алғам, пілін алғам, я, сизін алғам, анзын чізе пу пілісті мин алын алғам, аннаңар даа пу чоохты мин хакас тілінең тадарлап чоохтапчам кізілерге. Хайди чоохтапчам, сӧс ол кізінің иң артых таңмазы. Аннаң артых таңма пу чир ӱстӱнде чоғыл. Сӧс, кізі синіне сығып алған сӧс ле сылтаанда. Че кізілер аразында сӧстің иң толдыра сарин, чайаачы сарин, прай аймах оңдайын сизінчелер поэттер паза хайҷылар. Хайҷылар, ну, тадар тілінең мин синін алза чізе, тадар чайаачыларын кӧрзем. Вот аны чоохтапчам. Мына мындағ сағыстаң мин сағам тоозам позымның пастағы кӧзідиимні, паға тӱстені пу идеяларға, пу сағысха тӱстені мин апарам мыннаң мындар позымның искіріглерімні, позымның кӧзідиимнерімні, я. И нинҷе мин сизін полғам чайаачы оңдайын, кізінің оңдайын, я, поэт оңдайын, мин аны чоохтим кибеліс хоостыра, хайди мин пу сағысты кӱстенгем читір кӧрерге кізілерге. Мин пасхам, кӧзіткем пу сборниктерімні, я. Че пазыныңар каналға, ӱндезіңер, тадар тілінең ӱндескен полар мағат поларҷых, я. Сірернең хада пӱӱн полған Сибдей Том. Паза тоғасханҷа.